Mealaibh ur naidheachd a-rithist, agus canaibh meal do naidheachd ri Kate. Tha mi an dòchas gun còrd am pàrtaidh ribh. Tìoraidh. Càit am bi am pàrtaidh agus carson nach bi thusa ann? Bidh am pàrtaidh air taobh thall a' chuain, ann an Canada. Tha co-là-breith mo mhàthar agus co-là-breith mo pheathar beaga ann an-diugh. Dh'fhòn mi thuca is chuir mi mealaibh an naidheachd orra. Dè an aois a tha iad? Tha mo mhàthair 60 bliadhna agus tha Kate bliadhna air fhichead. Tha dà cho-là-breith mòr aig an dithis aca. Bidh an cianalas ort. Tha mi gan ionndrainn, ach tha mi an dòchas nach bi fada ann gus am faic mi iad. Trì bliadhna eile agus bidh co-là-breith sònraichte agad fhèin. Bidh thu 30, nach bi? Bidh, bidh mi 30 bliadhna a dh'aois. Cuin a bhios do cho-là-breith ann? An creideadh tu e, tha mo cho-là-breith air a' 25mh latha dhen Dùbhlachd, Latha na Nollaige. Aon phreusant an àite dhà dhòmhsa. Tha thu fortanach nach eil do cho-là-breith air an 29mh latha dhen Ghearran. Feumaidh tu meal an naidheachd a chur air Rona cuideachd. An ann an-diugh a tha do cho-là-breith-sa? Chan ann. Tha a' chomhairle air obair ùr a thabhann dhomh. Meal do naidheachd! Tha mi an dòchas gun gabh thu ris an obair. Chan ann a h-uile latha a bhios Mòd aig mac an tòisich. Agus, airson an tachartas mòr a chomharrachadh, tha sinn a' dol a thoirt cuireadh do charaidean tighinn gu pàrtaidh anns a' flat againn an Athach. An tig thu ann? 'S mi a thig! Ach cuimhnich gu bheil sinn a' gabhail deoch slàinte do Phàdraig a-nochd fhathast. Tha cuirm na colaiste a' tòiseachadh aig ceann uair a thìde. Tha mi an dòchas gum bi Pàdraig ceart gu leòr. Bidh. Tha e air a mhisneachd fhaighinn air ais. Agus bidh esan airidh air pàrtaidh cuideachd. 'S fheàrr dhuinn falbh. Seadh. Tha an ùine a' ruith oirnn. Tha sibhse cho spaideil. Tapadh leat. An dùil am bi na dìnichean seo freagarrach airson cuirm mhòr? Carson nach eil fèileadh ort? Chan eil fèileadh a' tighinn riumsa idir idir. Chan eil i ach ri spòrs. Ach seall. Ò, brògan ùra, meal is ceathad. Thugainn a chur taic ri Pàdraig Òg. Mach à seo leinn.